Langpi aroi along Senot Ingti lang kejang pen kethitang abang arpum kelong. Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad atum pen pherangke amei kangni pon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Karbi Langpi aroi along Senot Ingti lang kejang pen kethitang abang arpum kelong. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Bordip Ingti arong amekar Senot Ingti arta ningkan 70 kethitang abang arpum Karbi Langpi aroi along patumi kelong pon. Jasemet pet kethitang abang arpum kelong pon adin lake Hongkram tovar krongthom kachetok adung Karbi Langpi aroi alongsi long ponlo pusi pachini pon. Lapen hapu asopo Mensing Ingti pen kepachini pon ateng ke dak Nyongsar ahem atehang keso nangkachelang aphansi kevang pusi pachini pon. Lapen aphi kopi koson pen lone neli sarbura apran dam-ikjuilo pusi pachini pon. Dongkamukam pen Birta Live pherangke Budhbar Bey report. Aning si kevang dak Senot. Komat ahem lo kedam-ik ke? Neli ahem lo Senot ahem. Konat lo? Kharopintha. Kharopintha. Senot ahem lo. Bimar do komat dak jhari pu ya la hai. Komat daksi jhari lo, arnisi jhari lo, ma adap bayi thom pune pune, abang avedet lo. Neli aphi pen lo dak kevang ke, dak la nangli ong ahem abang ke. Mane Shonibar arni ye. Shonibar arni si kevang. Anke ladak la nangli ong ahem pen komantu si kave pu lo, so nangli sarbura abang ke. Dobbar pune, Hombar pune. Hini long ke netum ta rong ajo keri. Lang tuklung pu agam longle mati. Ajo pensi avedet. Ajo pensi avedet. Mar la Miya rong pethe petha si ri ret lo. Amat ajo ta an chorap lo. Lim man la kun meyang klip lo ya. Baji 3 along apor bang thut thut ma. Thekdunde lo, kunan tong dam ni, na tong dam ni. Amat nelitum bang e, mane bhera kedam, toilet kedam si tin lo he. Mathe angvak, anta baji 10 along anta vangvedet lo. Purial along anta phone pen than pachini lo. Amatsi atum abang ta vangve lo he ya. Ma mondir damjat lo, ko aber si dam. Ma atum inalo sini lo, pinalo sini lo kiri. Non bang ladak theklong ansi, methang ni lo pusi sini lo. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Agriculture IB along Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei kangni pon along Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad atum ahin pen mate Moni Hanse kaningje pon ateng ke alanglitum on membership drive asai deng pon bomlo puta ningje pon. Lapen labangso along alanglitum ahin pen choningri pon ateng ke Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad along nang join dun iklo pulote bangso along sonsiri kemesen alamthe long ponji puta ningje pon. August 1 pen 7 anke teacher atum aphan, August 8 to 16 class 9 to class 10 students atum aphan, lapen August 17 to 27 class 11 to 13, 14, 15 college, university atum aphansi arni hot ponlo. Lapen te teacher atum aphan ke kejoin dun nangji anam sika 100, lapen students atum aphan ke sika 5 ansi anam pipon ik nangji pusi pachini pon. Vothatlangso pen Birta Live pherangke Rajiv Hanse report. বিদ্যাৰ্থী পৰিষদৰ ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত, বিভিন্ন ৰাজ্যত যে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে কাম কৰি আছে, যে অখিল ভাৰতীয় বিদ্যাৰ্থী পৰিষদে ছোৱালীসকলৰ কাৰণে মিছন হাউচি, যি তেওঁলোকে আত্মসুৰক্ষা কেনেকৈ কৰিব পাৰি তাৰ হৈ কাম কৰে, আৰু বিদ্যালয়, বিশ্ববিদ্যালয়সকলত যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে পাছ কৰিছিল তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা জনোৱা আদি বিভিন্ন ধৰণৰ, আৰু চেল, যিসকল উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল বাহিৰৰ ৰাজ্যসকলৰ ব্যক্তিসকলৰ লগত কেনেকৈ নিজৰ মত বিনিময় কৰিব পাৰি, কেনেকৈ নিজৰ সংস্কৃতি আদি বিনিময় কৰিব পাৰি, তাৰ হকে চেল আদি আছে। যে এই চেলৰ যোগেদি উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে বাহিৰৰ ৰাজ্যত গৈ মত বিনিময় কৰিব পাৰি বিভিন্ন ব্যক্তিসকলৰ লগত আদি এনেদৰে বহুতো সুবিধা আছে। সেয়েহে অখিল ভাৰতীয় বিদ্যাৰ্থী পৰিষদৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ তৰফৰ পৰা অখিল ভাৰতীয় বিদ্যাৰ্থী পৰিষদৰ যি মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভ, এই মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভত পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিভিন্ন ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক জড়িত হ'বৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Aphrangsi pherangke abitung atum kachopha pen apor pen paledun apot chorolo. Media korte atum aphan chopha alamthe ke lapu-an lo. Itum ABVP West Karbi Anglong ahin tarik 1 pen tarik 27 an membership drive dengbom. Labangso membership ingdeng thom do. Ingdeng isi abangke kecheng ponji pini tarik 1 pen tarik 7 an labangke teacher atum aphan. Lapen tarik 8 pen tarik 16 an ke aphan. Tarik 8 pen tarik 16 ke high school atum aphan, lake class 9 pen class 10 an atum aphan. Tarik 17 pen tarik 27 an ke college university atum aphan. Last year pen chenglok BA, B.Com non, MA non, ladak an lo an, latum an lo. Chot, chot, latum membership join dunji aphan fee nai, labangke teacher atum aphan ke inut pen 100, lapen student atum aphan ke inut pen 400. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.